Суйлавччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Авӑнӑн 18-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин тата регионти парламент депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ ушкӑнне йышӑнӑпӑр. Суйлава республика хатӗр-и? Кун пирки Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пресс-конференцире каласа пачӗ. Вырӑнти суйлав комиссисене 4 миллиона яхӑн бюллетень ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле вӗсем республикипе 1200 яхӑн. Ҫак йышран 15-шӗ сыватмӑшсемпе тӗрмесенче вырнаҫнӑ. Авӑнӑн ҫиччӗмӗшӗнчен учетран тухмалли удостоверенисене вырӑнти комиссисенче пама пуҫланӑ. 38 удостоверенирен 5000-не валеҫнӗ ӗнтӗ. Ку малтанхи суйлавпа танлаштарсан чылай сахалрах. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек удостоверенипе кашни ҫынах урӑх вырӑнта сасӑлама пултарать. Анчах та республика тулашӗнче Патшалӑх Думин суйлавне партисен списокӗшӗн ҫеҫ сасӑлама май пур. Тӗп суйлав комиссине кӑмӑлсӑррине пӗлтерсе икҫӗре яхӑн тавӑҫ ҫитнӗ. Вӗсенче палӑртнӑ тӗслӗхсене халӗ тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри суйлавсенче юлашки вӑхӑтра пӗр пек ятлӑ тата хушаматлӑ ҫынсем хутшӑнни палӑрать. Вӗсенчен пӗри, паллах, паллӑ политик, тепри вара ун сассисене туртса илме тӑратнӑ ҫын. Вӗсемпе кӗрешме ҫав тери йывӑр. Александр Цветков шухӑшӗпе ҫакӑн пек лару-тӑрура пӗр ҫирӗпленнӗ йӗрке ҫеҫ пулӑшма пултарать. Кандидатшӑн пуҫтарнӑ хушаматсене тӗплӗн тишкермелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.